Subsidy-na vote man·nasa rikong silteke ia Stephen angko viral ka·akonba. Ade, an·tangni bian angko skanggipa sawa, angni sawa japangmang. Darangkoba ka·onangja, achak siltek Stephenkosa. Na·a indike angko viral ka·na nanga. Angade, indike ong·gija ka·ode namnikja. Na? Na·a indakon churimgipa, chupetgipa, me·chik mikchagipa, noksamo dike skalgigipa. Anga nang·ni grochi changdok rijok. Nang·ko anga doknaba sikachim. Torom mimika dake an·tangko. Nang·na bate torom migipa, toromni gimin che·em che·em ma·sigiparang nake katta agankujenga. Na·a nang·ni toromni gita uio ma·sie dongboda. Maina na·a nake gipinni toromrangko chonnikengjok. Ga·suja mandean na·a. Sastrode poraie dake. Na·a Stephen rikong siltek na·a, angni gronoba ibani nena na·a. 22,000 dilnangjok na·a angna. Achak siltek na·a. Mi cha·bebere anga na·a. Angkode bu·anga na·a. Nun ma·oni iboba cha·ri ong·na anga cha·ama. Jara burbok na·a, na·tok be·en cha·gija, matchu be·en cha·gijagipa anga. Angni jikma maiko do aganatenga. Achak siltek na·a rikongo knaenga ma na·chilo knaenga. Anga nang·ko saojagenchim angni jonggipako. Na·a nang·ko saochenga. Na·a nang·ko ong·gija kattarangko agana. Burbok na·a. Anga watchomotcho nang·ko thanao inform ka·gen. Na·a thanao agreement sina nanggen angna. Aro nang· baksa juhanba skina nanggen. Angko den·na man·gimin. Na·song net-ko nikujakon. Skal potgiparang, ong·gija dakgiparang, den·gipa su·giparang. Jamin man·pilja dongengana. Achak siltek Stephen na·a ma·sikujama. Jani tangka on·ako churingen indike angko viral ka·na nanga. Anga maini skiata, anga cha·na ringna skiatengama. Jokkan janggi jokpachinanisa anga sakkiko on·atengaba. Anga chonnike skiajokma, achak siltek Stephen na·a, ada mama ra·na gonjone dongbo na·a. Nang·gidakgipa Stephen gita ong·ja anga, burbok na·a. Mande skako chonnikna dakpile na·a viral ka·na, an·tangni jonggipana rikongna na·a, angni jonggipa ong·ja, siltek ong·ja na·a, Stephen na·a. Mikkangchi mikrakone, anga nang·ko do jasa senggen, na·a angko kema bi·jaode, mikkango ibaine pajaode, video angna kema bi·bo. Maini a·sel ka·o. Maini rikona na·a angko ka·o nangoa. Maini a·sel ka·ona iko viral ka·a. Maina a·sel ka·o nange na·a sakgipin tangkako on·e churingimina viral ka·a. Nang·ni churinggipa viral ka·gipan nang·ko chiken dao. Na·a thanana ringsa, kingsa agreement sina ringgen. Anga watjama nang·ko badi ka·gen. Aro nang· baksa anga juhankoba hisapgen. Iara budepa nang·ni depante nanggipa aganatengana. Rakesh Sangmana, juhanan Rakesh Sangma ong·aignok. Waisa nikai no Rakesh minggipa dongja, Sisugri Jarimparo dongja, iriao, sa nika angni churingako, sa nika angni cha bijak ringako, burbok siltek na·a Stephen, indake, ian gimin sal somero danga ringacha, ikode jina namja, mandede gualani bang·a, namjrenganide man·ja, sakbade gualaia. Rikong siltek na·a, Stephen, mikkangchi mikrakone, na·a. Mande skako viral ka·nasa, rikong silnasa na·a YouTuber kuliama, Stephen na·a angni jonggipa ong·ja na·a. Name film ka·o kuli cha·ode cha·bo, ong·gija skija mandeko kra cha·a, kra cha·anina viral ka·nabe ong·gija skija dake na·a. Namnikjare. Toleo nang·ni jikgipa dong aget dongaba. Do·chi cha·ja, be·en cha·ja. Jao knagijagipade, jao nikgijagipade, a·gilsak or Indiani manden, or worldni manden. Ini naga chokba dao, bebe ra·nabe, ini mingna. Toli cha·gipani agane naigenok. Ia juhanma, apsan Stephen ming bia agreement sina nangge. Watjawa bikoba. Ia nang· agan tonga bisong re·bae angona kema bi·ode anga namniken. Kam ka·e cha·na arate film kal·e cha·gipa bisongde, indike bisongde mikbunga. Subscribe-na vote man·nasa rikong silteke ia Stephen angko viral ka·akonba. Ade, an·tangni, bian angko skanggipa sawa, angni sawa japangmang. Darangkoba ka·onangja, achak siltek Stephenkosa. Na·a indike angko viral ka·na nanga. Angade, indike ong·gija ka·ode namnikja. Na·a siltek Stephen na·a, je ji mumani skigipako, 666 nambalni gimin skianiko na·a. Search ka·e niboda rikong na·a, achak siltek na·a nikujama iko. Anga chonnike skiama, sa chonnike skia. Jorotonni skigipako, je muman, je ji muman, Joroton, iko doke skibo message. Slambanchot nonsense. Stephen na·a, nang· gita ong·ja, Stephen gita rikor gita ong·ja. Angko viral ka·e rona. Ong·bebeakon manderangde bebe ra·gnok. Anga Bible-kon poraikuja, mamingkon rim·kuja, sianirangkoba anga pil·chak rim·kuja. Nama kattako kakket dake skigie on·giparangkode, janggi jokna skigiparangkode, jong adaba an·tangni mahari, an·tangni chatchi, an·tangni jong ada no abi pilakan galchipgeni, Matioba sia, aro Isaia 65-an, Isaia 66-ni pod 5-oba sia. Na inon susoki. SM Sangmaba na·ba mikrakbone. Siaha. Stephen, Johan minggipani aganatako katta ra·na bine. Ian angade aganatenga. Anga nang·ko ka·sine miniba anga aganatjok. Chonnika chonnika na·a poraie nibo. Angba isi angoni gimin aganatenga nang·na anga aganataba. Na Johansako tangka cha·jokma? Ma Stephensako tangka cha·jok? Indake mina video kal·atenga. Mikrakbo mikkangchi. Johan, Stephen ingipakode anga da·o tana inform ka·gen. Bisong tanani agreement sina nanggen, ine anga watgen, kema ka·gen. Indake mandeko uing ongjeng video kal·emin viral ka·nabe. Views man·nama, like man·nama, subscribe nama mande skako viral ka·a. Marikongna, Stephen. Nokchi re·ang dokrugen siarakode. Na·an turom chilaigipa mancha. Morning, ada Balsrang Sangma, Salen Nengminja Sangma. Nang·ni barima jetjet ne, angni sokcha jetjet, angni barima jetjet. Angni ma·dini bi·sa. Nang·ni katta namjaenga. Maina nandikgipa kattarangko aganenga, ha? Toromni kosako. Anga nang·jong dongane. Skatang dake katta aganabe. Nang·ni janggi tangako chu·gimikko anga nika. Na ma·sia? Baita dam donge na nake toromni kosako toromko dake chonnikenga, ha? Anga nang·jong donga nang·jong. Nake sia nake katta aganabe. Na toromoba nastik janggi tangenga. Nang·ko anga A to Z ma·sia. Garo poraina man·jok an·tangko seng·jok ine chanchienga na. Ha? Maina Catholic toromko nara nake mingna chonnika dakenga? Na Catholic okoni atchigipa. Mai dakgipa mande nara? Mai dakgipa kattarangko nara agane Catholic-ni kosako? Songoba Sonibari napgiparang, Seventh Adventist-o napgiparang nang·ko aganenga. Na an·tangan churinggipa, chupetgipa, me·chik mikchagipa, noksamo dike skalgigipa. Anga nang·ni grochi changdok re·jok. Nang·ko anga doknaba sikachim. Torom mimika dakenga an·tangko. Nang·na bate torom nigipa, toromni gimin che·em che·em ma·sigiparang nake katta agankujaenga. Na nang·ni toromni gita uie ma·sie dongboda. Maina na nake gipinni toromrangko chonnikengjok? Ga·suja mande na. Sastrode poraie daken, chu ringgen, au me·chik mikchagen dakenga. Indakgipasa sastro skipla dakenga. Indake daknabe. Anga nang·ko warning ka·engane. Anga nang·ni jonggipa jetjet aganenga nang·ko. Indake katta aganabe. Na toromni kosako criticize ka·e agangipa kattarangkode kamrangkode namnikja. Knaloba nang·ko gronggen, ramaoba, rambeoba, antioba, a·kangoba nang·ko ingen. Indake katta aganabe, kabadar. Jara dake katta aganbaenga na. Na nang·ni toromni gita ja·dil sue nang·ni torom tango dongbo. Chinga chingni gita ja·dil sue an·tangni toromo dongenga. Nang·ni songni manderang nang·ko report atenga. Songo Sonibari bang·pretba Seventh Adventist bang·aba. Uarangming na melijana. Pamong daka dake an·tangko. Pamong bongja, Reverend bongja na. Jola ge·sa kek imik mika daken. Chu ringgen sangkni bajalo. Bachi bachi ijeng ijenga dakbrugen. Gamnaina. Gita dakgipa Salen. Matchu andra gita free janggi tange aro jara dake katta aganbaengana. Toromni kosako. Janggi jokna ka·dongenga. Aro chingni toromko chonnikna man·jawa. Aro gipin toromkoba chonnikna man·jawa. Torong tangming Seventh Adventist-ko meligija dingtang denomination dakena. Imik mika dakengana ba gipin dake. Namjawane? Chonniknabe. Balsrang Salen Sangma Nengminja. Name janggi tangbo. Songsarmo meliba ma·gipa na songni manderangmon melina man·jaenga. Sastro skiba dakenga. Nang·ni bimingkora Salen hamnga. Balsrang bimingora dakengana. Salen Nengminja Sangma nade. Andake biming change ka·bo. Nang·ni maibako. YT-ko. Aro name janggi tangbo. Mikkangchi name janggi tangangode, anga nang·ko ka·nangjawa, indiba kabadar nake katta aganabe. Nang·ni toromko chonnikana ka·nangja. Na·an torom chilaigipa mancha. Nokchi re·ang dokrugen siarakode.